Dobre, počúvajte, ja to nemôžem ukázať, lebo je tam proste bagaňa, chápeš? Ale chcem to počuť. Ahoj, slyšíme sa? No, zdravím, tady Manuelko, taktiko z Vimperka, slyšíme sa? Manuelko, zdravíme, tak slyšíme sa, áno, na koho máš otázku? No, tak ja by som mal pro chalaniska Halienka takú otázku, vieš, ako je to otázka taková spíš, no, taková ako možnosti, ja by som sa ho chtěl zeptat, za koľko by vyfajčil dík, ale vieš, ne pekný dík, taký ako veľký vrázčitý chlupatý starý dík, akože, koľko je tá cena? Ako nie som gej, ale 5 euro je 5 euro, takže. 5 euro? Ty more, ale ja som tady za rohem, to by šlo, to by sme sa mohli uhnúť. To tu tam takto zavolá, to spraví. Nebe im na hlavu, či je chudí, nebe vám? Dohovorené, dojdi. Dobre, tak jo, tak chalaniska, tak si užijte dobrý fajt a bude to dobre, dajte si to držky jak staré prasce. Tak čauko, majte sa. To čo spravil? Sleduj to, sleduj to, že na tú stáni teraz. Môžem ukradnúť? Že môžem tak. Ukradnúť? Snad sa už slyšíme, halo? Že môžem ukradnúť? Normálne zobral energeťák, lebo svoj výchlom dal, ty kokot, chápeš to? Zdravím, odkud tak, voláš pohľa, a jak sa menuješ? Hele, čau, já jsem Roman, jsem z Dobříše. Poprvé ještě zdravím 23 krů, Praha a Dobříš. Zdravíme, a na koho máš otázku? Ale brácho, mám otázku přímo na tebe. A to je jediná otázka, jestli můžu u tebe zápasit. Řeknu ti na rovinu, nejsem žádný slavný, nic takovýho. Ale rozštípu ti tam úplně všechny, to ti slibuju. Tak uvidíme, to nějaký ti nemůžu... Nějaký SO, nějaký otazník, jakože tam přijdu největší SO. Největší SO, z Dobříše. Tak fajn, tak napišme si na Instagramu a okay. Můžeme se spojit, můžeme se potkat a třeba se na něčem domluvíme. A máš třeba taky někoho v hlavě, nějakého soupeře, s kým bys chtěl jít konkrétně? Hele, klidně, dej mi Tadeáše, všechny takové ty pokryplený retardy, co fakt nesnáším, nedokážu vystát. Dej mi, já tě zničím, já tam show, budu tam skákat salta, všechno uvidíš, diváci budou skákat, uvidíš. Vyprodám ti arénu, brácho, věřme. Fajn, tak napiš mi teda, že jsme si dneska povídali skrze Before the Clash a spojíme se. Okay, díky. Brácho, počítej se mnou, jo? Díky, měj se hezky, ahoj. Se. Čus. Tak, máme dalšího fightera. A mám ještě otázku na Haliena. Ano, posloucháme, čekáme. No, Haliene, prosím tě, musíš tam toho močkála rozvít, jak by řekl Bejrov. Budem sa snažiť, Braško. Jo, a proč ja mám takový vzkaz? Zdrž pizzu. OK. Jo. Koľko máš rokov? A tá poslední otázka je, že chci pozdraviť Datla, Verčety, jo, protože ten předvedl pěkný zápas a to je když tak vše. Dobře, tak děkujeme a my se hezky. Jo, ahoj. Ahoj. To je morečkáctvo totálne, že? Vy ste tam řešil nejakou holku a podobne. A ona je pravda, že si s ní ale třeba půl roku chodil. Jo, to nepopřeš, je to dohledatelný. Sama ta holka nám to potvrdila. Tak proč to popíráš, se za ní stydíš, nebo o to jde? Teď je to otázka na koho, směrem stále k Ziamovi? Ano, Ziamovi, protože on s ní chodil. U pár měsíců, tak mě zajímá, proč to popírá. Já se nechám být za nikoho, nechodil jsem s nikým. Takže je to, neviem odkiaľ to má, alebo či kto to povedal, alebo takto. Ja som s nikým fakt nechodil a keďže žijem život, aký žijem, tak myslím si, že momentálne vzťah by bol na mňa taký iný. Lebo, neviem, trošku som preplý. Trošku som preplý. No, tá holka práve tvrdí na prostej opak, jo? Tak to neviem. Dobre, to popíraj, jestli to přijde ako dobrý nápad, ale tak ja neviem, akože, čo hovorí tá holka, keďže, neviem odkiaľ to máš, alebo kto to vraví, neviem vôbec. Teraz mi ma povedzte, že čo mám nesieť na tom, že teraz doklame. Telefonuj a veľa škrábe za hlavou, ty kokot. No, v pořádku, tak jenom popřeju Bobom Fighterům, ať se jim daří, a to je všechno, co chtěl. Děkujeme, tak hezký večer, ahoj. Tak slyšíme se? Jo, slyšíme se, to konečně už vám to funguje, budeš mi dlužit ty on asi 10 korun, co tady provozala. Dobře, pak se vyrovnáme. Jak se jmenuješ a odkud voláš? Jmenuji se Jakub a volám z Vysočiny, no. Výborně, zdravíme na Vysočinu, snad tam není námraza. A na koho máš otázku?
Tak já bych měl celkově na Clash of the Stars a chtěl bych se zeptat, kdy už tam konečně bude ten krafák. Já se chci hrozně zeptat. Jako už bych ho chtěl hrozně jako vidět. Krafák? Teď přibliž mi jako... Krafák, já si myslím. Tak jde na... No ten, že jo, youtuber, že jo, minecraftovej. Aha, no, tak to se přiznám, že není zatím ještě na programu, volá tam někdo ale v rámci našich jednání už to jméno padlo, nebo ten youtuber padl, takže je v hledáčku, myslím si, že by mohl v budoucnu, tady nám Jakuba Jíra kýve, že se na tom možná pracuje, takže brzo ho třeba v Clash of the Stars uvidíme. Ještě nejhorší je, že největší klauni z celého toho Clashu čet budou dva Slováci, chápeš? My jsme piči, že tento Clash jsme prehrali my. Nevím, vrál si, že teda steroidy bereš, nebereš, jako to je? Tak to. Ako na stream, áno, nie, jedna otázka. Ja samozrejme sa to neodpovedal, len áno, nie. Ja by som to povedal tak, dá sa odpovedať, či bereš steroidy, alebo nebereš. Čo sa týka mladých, tak to poviem takto. Rozmysli si každú svoju voľbu, ktorá ťa môže kedysi prenasledovať. Ja som sa rozhodol, ako som sa rozhodol, tí, ktorí vedia, tak vedia. A čo sa týka toho, ber to tak, že okrem pozitívnych vecí ťa budú čakať aj negatívne, vieš. To znamená, ľudia uvidia na tebe výsledky, uvidia na mňa, že som schudol a budú mi vyčítať to, kvôli čomu. Ale ver mi, že okrem samých pozitívnych vecí je veľa negatívnych vecí, o čom ľudia nevedia, ktoré to prinieslo. OK, mám ešte ďalšiu otázku, nadviazí to na to. Videl som, že si pred rokom založil Telegram, kvôli čomu vlastne? Telegram, ako každá ďalšia aplikácia, bráško. Máš tam Na Telegrame máš takú debilitku, kde ti ten bot ukáže všetky skiny, to niektorí vedia. Tam napíšeš taký kód z Fortniteu, ono ti to vyblikne všetky skiny. Takže kvôli Fortniteu, hej? Z začiatku aj. No a momentálne kvôli čomu? Ako mám Telegram stále, ja mám počítam ďalších milión aplikácií, bráško. Dobre, chcel by som sa ešte spýtať, či poznáš stránku, alebo niečo ti vraví, že Vice City? Poznám stránku, ale Vice City nám spoločná. Takže si nič neobjednával, nič, nie, hej? Nie. Čo je Vice City? Čo je Vice City? Drogy? Drogy nemáš. Prisám na smrť svojej mami, že z Vice City nám spoločná. Kutla! Ej mu, ej mu! Čo? Dobre ti, mamka, ty smrť! Zomne mi mamka, Praško, okej. Okay. Pozri si. Okay. Dobre, dneska dám video, dneska ako si objednal drogy. Okej. Okay. Pičo. Poči, tak poďme na ten sterda možná. Teraz si zabil mamku. Zabil som si mamku. Kam? Každý reakčný kanál. Okay. Dneska to dám na Instagram video, ako si objednal drogy pre naše decká. Som zvedavý. Koči sa. Si zvedavý? Okay. Dúfam, že ti akože... Zomre mamka? Tak sám si to povedal. Som zvedavý. Aby ti ľudia... Nebu za to. Čo ti je? To je čo? Svízové video nejaké? Staré? Čo? Je klamstvo, jak kokot. Zajebte ma, prosím, do piče.